selle näituse idee tekkis sellest, et leidsin hea maja poes ühe niisuguse kuulutuse, kus pakuti müüa vanavanemuise ehituskive. Ja ma läksin selle kuulutuse peale kohale ja mulle natukene tutvustas see müüja, et kuidas moodi üks väike poodnik oli need varemetest kokku korjanud ja säilitanud. Ja ostsin ka 30 kivi ja tekkis mõte, et siis selle Tartu kultuurilise järjepidevuse rõhutamiseks tahaksin teha niisuguse töö. Selle töö sees on erinevad autorite erinevad kontseptsioonid, neil ei ole kõigil see päris ühesugune ja meil ei lange need ka kokku, aga üldiselt on ikkagi see, et ma püüdsin pöörduda sellist autorite poole, kes nagu võiksid mõnevõrra minu mõtteid jagada. Mul on kunagi kodus, tähendab, saadud üks raamat Fritz Matt Eesti teatri lavapilt. Ja seal on tolleaegsete kunstnike lava kujundusi kuni 60. aastate sisse ulatub see veel. Ja siis peab arvestama, et need olid niisuguse pallasliku koolkonna maalijad ja võib-olla seal olid allinlasi ka muidugi, aga ikkagi ütleme sellised, kes lõid selle teatrilava selle vajaliku illusiooni puhtalt oma maalivahenditega ja ma tahaksin neid uuesti nagu siis esile tõsta ja minu arust need Tartu maalijad on nagu seda laadi võimelised maalima. Leeri teenistust Pauluse kirikus 1939. aastal. Paaside lepinguni oli jäänud ju tegelikult ainult mõni kuu. Ja me teame, et see toimus Adamsoni loodud Kristuse kuju või õieti skulptuurigruppi ees, mis oli altariks või altarikujuks ja selle kuju hävimiseni teises maailmasõjas oli jäänud siis umbes 5 aastat, sest kirik põles, marmor suure kuumuse käes hakkab lagunema või võib-olla, et võiks isegi öelda, et põleb. Ja praegu on sellest säilinud 2 jalga selle suure kivi hunniku sees. Tartus mul on omad niisugused lemmikud või omad niisugused kohad, mida ma tahaksin näha taastatuna. Ja need on minu arust olulised sellepärast, et säiliks linnastruktuur, sest praegune linnastruktuur on minu arust lõhutud, eeskätt muidugi teise maailmasõja ajal, aga siin oleks saanud taastada midagi, mis oleks säilitanud selle linna eriti selle vanema osa kui terviku. Ma sooviksin tõesti Tartus mõnede oluliste hoonete taastamist ja see on näiteks kivisild, mille taastamisest muidugi praegu pärast selle kaarsilla remonti on raske rääkida, aga seda ma sooviksin. Ja kahju on mul Vanemuise teatri taastamata jätmisest.